Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi nih di channel Muhammad Handika. Ya, bagaimana nih formasi dasar-dasar part satunya? Pada bisa belum? Kalau udah, lanjut nih fungsinya dan cara prakteknya atau cara menggunakannya. Apa sih fungsinya? Pukul, ambil, pukul. Nah, kita pelajarin juga. Nah, tambah jangan sampai yang satu belum tonton, part 2 itu tonton, yang ada kagak ngerti, kagak hidup dah bahasa kita mah ya. Makanya nih buat kalian yang baru ngeklik video ini, tonton juga tuh part satunya biar hidup, biar paham, biar tahu cara gunainnya, cara belajarnya. Terus nih kita nih dasar-dasar sampai habis ya, dasar-dasar pukulan, dasar-dasar sikutan, dasar-dasar ganden kita pelajarin juga. Nah, nanti baru ke jurus. Oke, jangan ambil lama-lama lagi dah, langsung aja yuk kita belajar bareng-bareng. Ya, jadi sekarang kita bakal lanjutin nih gerakan yang kemarin, cuma kita pakai kuda-kuda dan arah mata angin. Kita pakai 4 penjuru ya, biar jelas, biar enak. Nanti kalian pelajarinya sesuai arahnya ya. Nah, sekarang lu jalanin formasi 1 sampai habis ya. Siap. Udah tengah. Salam. Salam. Pasang kanan. Nah, pukul 2, 3, 4, balik. 1, 2, 3, 4, balik L. Up. 2, 3, 4, balik, maju, up. 2, 3, tarik. Jadi kita belajar pukulan itu 4 penjuru, 4 arah mata angin. Biar apa? Biar kita terbiasa nih. Jadi kalau latihan kanan kiri kita hidup, kita mainin kanannya nih. Tuh, biasa sama olengan mainin kan. Nah, balik. Nah, jadi ini semua urat kita, pergerakan kita nih hidup. Jadi buat ngelenturin tubuh kita, ngelenturin gerakan kita, ngelenturin otot-otot kita biar terbiasa. Nah, buat apa sih nih cara-cara pukulnya, cara-cara tangkisannya bagaimana, dan fungsinya tuh buat apa? Atau misalkan begini, ente pukul Dre. Nah, tuh kita buang nih olengan. Nah, ini kita tarik, masukin. Nah, seakan-akan diambil, ambil Dre. Nah, ini kita tarik tuh. Nah, ini masukin lagi tuh. Nah, ini nggak usah dikepel, kenapa? Kalau kita kepel, nah lepas. Tarik nih, set tuh. Nah, fungsinya. Contoh, nah kita lagi mukul di sini. Nah, pukul Dre. Tuh. Nah, sama tetep. Nah, itu sedikit fungsi dari tangkis pukul ya, dari gerakan dasar di pukulan, tangkis dan pukul. Jadi kalau yang belum paham cara nangkis pukulnya, tonton di part satunya, jangan langsung part 2. Pincang. Nah, orang pincang bagaimana? Kagak pantas dilihatnya. Belajar step by step. Kalau mau lebih jelas boleh datang langsung nih ke Korea Selatan. Nah, nama penggunanya Beksi Seling. Nah, aja di Instagram ada, di alamatnya sama nomor handphonenya nanti bisa dihubungin ada. Nanti di kolom deskripsi. Oke, sekarang mau jalanin satu arah, langsung tutup. Paham? Nah, gimana? Udah belajar kan? Nah, bagi kalian yang masih belum paham, belum mengerti, ulang-ulang aja. Penting intinya setiap gerakan itu kasih namanya golengan. Nih, main pinggang. Ya, dari pinggang sampai ke dada kita goyangin. Nah, nanti ya kalau yang belum paham cara pukulnya, biar lebih jelasnya ke link yang di atas ini nih. Nanti nih ya isi dah linknya, biar nggak nyari-nyari lagi, biar agak repot, agak ribet ya. Tinggal klik aja nih link atau enggak yang ada di deskripsi. Nah, buat kalian juga nih yang mau belajar secara langsung atau lebih mendalami tentang beksi, gabung aja langsung ke kita di Beksi Seling Meruya Selatan. Alamat lengkap, nomor handphone nanti kita tulis juga di link deskripsinya. Nah, gitu aja. Semoga bermanfaat. Kita belajar bareng-bareng. Semoga menjadi ilmu yang barokah dan jadi amal jariah kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.